O salutaris hostia, qui celi pandis ostium, bella premum hostilia, darubor per auxilium, unitrinoque Domino, sit sempiter na gloria, qui vitam sine et termino, nobis done in patria. Amen. O sacrament most holy, O sacrament divine. All praise and all thanksgiving be every moment thine. Our Father in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. O sacrament most holy, O sacrament divine. All praise and all thanksgiving be every moment thine. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. O sacrament most holy, O sacrament divine. All praise and all thanksgiving be every moment thine. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Ave Maria Purisima, sa pagtandaan ni Santa Cruz, kagurang na niya mong Diyos, sagawan mo kami sa manmakaiwal, sa ngaran ni Ama, Aki, Espiritu Santo. Amen. Mahal na sakramento na sa langit gikan. O mawasin salamat sa imo saggod paman. Ama niya mo na yang sa langit, sambahon ang ngaran mo, mapasamuya ang kahadaan mo, kuyugon ang buot mo, digdi sa daga, ninsiring sa langit. Ang samong kakanon sa rual daw itao mo sa muyang unyan, asin patawadon mo kami kan samon mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkasala sa muyan. Asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawon mo kami sa maraot. Mahal na sakramento na sa langit gikan. O mawasin salamat sa imo saggod paman. Tara Maria, pana kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos siya ang sa imo. Pinarog kakarahay sa mababae gabos, sa sinurog pakarahay ang simong mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, inaning Diyos, kamen makasala ni pamibi mo kami ngunyan saggod sa paghihada niya mo. Amen. Mahal na sakramento na sa langit gikan. O mawasin salamat sa imo saggod paman. Pag-ama na naman aki pati ng Espiritu Santo. Siring ng pag-umaw sa kainutunot ipanggayong aldaw, saggod pa naman ngunyan magkagurang man. Amen. O Jesus ko, patawara kami kan samon makasalan, ligtasan kami sa kalayo ng impyerno. Dara sa langit ang gabos na kalag sa purgatorio, o nanggayo ng ipukan sa imong pagkahera. Anenot na mamundo na misteryo ang pagpamibi ni Jesus sa tatamnan ni Hitchemani. Ama niya mo na ang kasalangit, sambahon ang ngaran mo, mapasamuya ang kahadaan mo, kuyugon ang buot mo, digdi sa daga, ninsiring sa langit. Ang samong kakanon sa rual daw itao mo sa muyang unyan, asin patawadon mo kami kan samon makasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkasala sa muyan. Asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawon mo kami sa maraot. Amen. Tara Maria, panakaning grasya, ang kagurang nantang Diyos siya ang sa imo.
Pinaurog ka karahay sa mga babae gabo, sa sinurog pakarahay ang simang mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kamen makasala ni pamibi mo kami ngunyan, saggod sa paghiadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos siyaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabo, sa sinurog pakarahay ang simang mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kamen makasala ni pamibi mo kami ngunyan, saggod sa paghiadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos siyaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabo, sa sinurog pakarahay ang simang mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kamen makasala ni pamibi mo kami ngunyan, saggod sa paghiadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos siyaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabo, sa sinurog pakarahay ang simang mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kamen makasala ni pamibi mo kami ngunyan, saggod sa paghiadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos siyaon sa imo. Pinarog ka karahay sa mga babae gabo, sa sinurog pa karahay ang simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kamen makasala ni pamibi mo kami ngunyan, saggod sa paghiadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos siyaon sa imo. Pinarog ka karahay sa mga babae gabo, sa sinurog pa karahay ang simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kamen makasala ni pamibi mo kami ngunyan, saggod sa paghiadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nanyaon sa imo. Pinarog ka karahay sa mga babae gabo, sa sinurog pa karahay ang simang mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kamen makasala ni pamibi mo kami ngunyan, saggod sa paghiadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos siyaon sa imo. Pinarog ka karahay sa mga babae gabo, sa sinurog pa karahay ang simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kamen makasala ni pamibi mo kami ngunyan, saggod sa paghiadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos siyaon sa imo. Pinarog ka karahay sa mga babae gabo, sa sinurog pa karahay ang simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kamen makasala ni pamibi mo kami ngunyan, saggod sa paghiadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos siyaon sa imo. Pinarog ka karahay sa mga babae gabo, sa sinurog pa karahay ang simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kamen makasala ni pamibi mo kami ngunyan, saggod sa paghiadan niya mo. Amen. Pag-umaana naman aki pati ng Espiritu Santo. Siring kang pagumaw sa kainot-unot ipanggayong aldaw, saggod pa naman ngunyan, magkagurang man. Amen. O Jesus ko, patawara kami kan sa mon makasalan, ligtasan kami sa kalayo ng impyerno. Dara sa langit ang gabos na kalag sa purgatorio, or nanggayo na nga ipokan sa imong pagkahera. Ani kaduang misteryo ang paghampa kay Jesus sa hariging gapo. Aman niya mo na yaong ka sa langit, pabanalunan ngaran mo, magdatong ang kahadian mo, mangyari ang buot mo, digdi sa daganin, siring sa langit. Sa mong kakanon, sa ralawit o masamuyang niya, patawaron mo kami kan sa mong makasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asing na rin kami pagdaraha sa subot, kundi agawa kami sa maraot. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangan ng tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, inurog pa karahay an sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangan ng tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, inurog pa karahay an sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangan ng tan Diyos yaon sa imo.
Pinaurog kakarahay sa mga babae gabos, sinurog pakarahay an sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog kakarahay sa mga babae gabos, sinurog pakarahay an sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog kakarahay sa mga babae gabos, sinurog pakarahay an sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog kakarahay sa mga babae gabos, sinurog pakarahay an sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog kakarahay sa mga babae gabos, sinurog pakarahay an sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog kakarahay sa mga babae gabos, sinurog pakarahay an sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog kakarahay sa mga babae gabos, sinurog pakarahay an sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog kakarahay sa mga babae gabos, sinurog pakarahay an sa imong mahal na aking sa Jesus. Pag-umaon, Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Pag-umaw ng Diyos Amaan, Diyos Aki, Diyos Espiritu Santo. Siring kay itong pag-umaw, sa kain at inuti panggayong aldaw, sagod pa naman ngunyan, magkagurang man. Amen. O Jesus ko, patawara kami kan sa mga makasaklan, ligtasan kami sa kalayo ng impyerno. Dara sa langit ang gabos na kalag sa purgatorio ng gayo na nga ipukan sa imong pagkaherak. Ani katulong misteryo ang pagkorona nintuno kay Jesus. Ama niya mo na yaong kasalangit, sambahon ang ngaran mo. Mapasamuya ang kahadayaan mo, payugon ang buot mo, digdi sa daga ning siring sa langit. Ang samong kakanon, sa rual daw itao mo sa muyang unyan, asin patawadon mo kami kan samon makasaklan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkasala sa moya, asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawon mo kami sa maraot namin. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos siyaon sa imo. Pinarog ka karahay sa mababae gabos, sa sinurog pa karahay ang simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasaklan, ipamibi mo kami ngunyan, sagod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nanyaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababae gabos, sa sinurog pa karahay ang simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasaklan, ipamibi mo kami ngunyan, sagod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinarog ka karahay sa mababae gabos, sa sinurog pa karahay ang simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasaklan, ipamibi mo kami ngunyan, sagod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinarog ka karahay sa mababae gabos, sa sinurog pa karahay ang simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasaklan, ipamibi mo kami ngunyan, sagod sa paghadan niya mo. Amen. Tara
Maria, panaw kaning grasya, ang kagurangnan niya sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sa sinurog pa karahay ang simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kami ang makasala, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurangnan tang Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sa sinurog pa karahay ang simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kami ang makasala, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurangnan tang Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sa sinurog pa karahay ang simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kami ang makasala, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurangnan tang Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sa sinurog pa karahay ang simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kami ang makasala, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurangnan tang Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sa sinurog pa karahay ang simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kami ang makasala, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurangnan tang Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sa sinurog pa karahay ang simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kami ang makasala, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihadan niya mo. Amen. Pagumaw na naman, akipati ng Espiritu Santo. Siring kang pagumaw sa kainot-unot ipanggayong aldaw, sagkod pa naman ngunyan, magkagurang man. Amen. O Jesus ko, patawara kami kan samon makasalan, ligtasan kami sa kalayo ng impyerno. Dara sa langit ang gabos na kalag sa purgatorio, og nanggayo ng ahipokan sa imong pagkahera. Ani kaapat na misteryo, ang pagpaasa ni Jesus kang krus, pasiring sa Kalbaryo. Aman niya mo na yaong ka sa langit, pabanalunan ngaran mo, magdatong ang kahadian mo, mangyari ang bot mo, digdi sa daganin siring sa langit. Ang sa mong kakanon sa aral daw, itaw mo sa muyang niya, patawaron mo kami kan sa mong makasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay an sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kami ang makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay an sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kami ang makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay an sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kami ang makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay an sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kami ang makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay an sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kami ang makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay an sa imong mahal na aking sa Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasalahan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinaurog kakarahay sa mga babae gabos, sinurog pakarahay, ang sa imong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasalahan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinaurog kakarahay sa mga babae gabos, sinurog pakarahay, ang sa imong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasalahan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinaurog kakarahay sa mga babae gabos, sinurog pakarahay, ang sa imong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasalahan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinaurog kakarahay sa mga babae gabos, sinurog pakarahay, ang sa imong mahal na aking si Jesus. Pag-umaon, Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasalahan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Pag-umawon ang Diyos Ama, ang Diyos Aki, Diyos Espiritu Santo. Siring kay itong pag-umaw, sa kain at tinutipang gayong aldaw, sagod pa naman ngunyan, magkagurang man. Amen. O Jesus ko, patawara kami kansamon mga kasalan, ligtasan kami sa kalayo ng impyerno. Dara sa langit ang gabos na kalag sa purgatorio, o ng gayo na nga ipukan sa imong pagkahera. Ani kalimang misteryo ang pagpako asin pagkagada ni Jesus sa krus. Ama niya mo na ang kasalangit, sambahon ang ngaran mo, mapasamuy ang kahadayaan mo, kuyugon ang buot mo, digdi sa daga, ninsiring sa langit. Yan sa mong kakanon, sarwal daw, itao mo sa muyangon yan, asin patawadon mo kami kan sa mong makasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkasala sa muya, asin hari kami pagdaraha sa sugot, undi agawon mo kami sa maraot. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, siyaon sa imo. Pinarok ka karahay sa mga babae gabos, sa sinurok pa karahay ang simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kamen makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghiadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, siyaon sa imo. Pinarok ka karahay sa mga babae gabos, sa sinurok pa karahay ang simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kamen makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghiadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nanyaon sa imo. Pinarok ka karahay sa mga babae gabos, sa sinurok pa karahay ang simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kamen makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghiadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nanyaon sa imo. Pinaurok ka karahay sa mga babae gabos, sa sinurok pa karahay ang simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kamen makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghiadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinaurok ka karahay sa mga babae gabos, sa sinurok pa karahay ang simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kamen makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghiadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinarok ka karahay sa mga babae gabos, sa sinurok pa karahay ang simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kamen makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghiadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinarok ka karahay sa mga babae gabos, sa sinurok pa karahay ang simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kamen makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghiadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinarok ka karahay sa mga babae gabos, sa sinurok pa karahay ang simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kamen makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghiadan niya mo. Amen.
Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinarog ka karahay sa mababae gabos, sa sinurog pa karahay ang simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kami ang makasaklan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinarog ka karahay sa mababae gabos, sa sinurog pa karahay ang simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kami ang makasaklan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghadan niya mo. Amen. Pag-umaw na namaan, aki pati ng Espiritu Santo. Siring kang pag-umaw sa kainot-unot ipanggayong aldaw, sagkod pa naman ngunyan, magkagurang man. Amen. O Jesus ko, patawara kami kan sa mon mga kasaklan, ligtasan kami sa kalayo ng impyerno. Dara sa langit ang gabos na kalag sa purgatorio, ng gayo na ngaipukan sa imong pagkahirak. Tara Santa Maria, ang Rayna, ina ning pagkahirak, tara kabuhayan na singkamisan. Ika ang pinanarigan niya mo, ika ang inaarang niya mo na mga isinubol na akin ni Eva. Ika ang inaaghang niya mo na mga pinagbabakho asin na nanangis digdis. Ngisan niya mo, mahirapon asin pagkatapos kay ning pagsubol sa muya. Ipakita mo sa mon sa imong mahal na aking si Jesus. O mahira ko, no maunggayo, no mahamiso na Berhen Maria. Ipamibi mo kami, Santa Ina ning Diyos. Tanganin pa pagkaniguon na magkamit ng mga panuga ni Kristo. O Diyos, ang sa imong bugtong na aki, hulikan sa imong pagkanitaw, pagkagada na sim pagkabuhay liwat. Binalukat para sa muna ang balos na iyong buhay na daing kasagpuran. Nangangayo-ngayo kami na itugot mo na huli sa paghurup-hurup niya mo kan mga misteryo ning kamal mahaling rosaryo. Nin mamurawayo na Birhen Maria, masunod lugod niya mo ang saindan mga katukduan. Asin makamtan niya mo ang saindang kapanugaan. Huli man sana kay Kristong kaguranan niya mo. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Danay na ipamibi mo kami. Sa ngaranin Ama, Aki, pati ng Espiritu Santo. Amen. Divine, all praise and all thanksgiving be every moment thine, be every moment thine. O Sacrament most holy, O Sacrament divine, all praise and all thanksgiving be every moment thine, be every moment thine. Diyos, marahay na agasing drogos matuga. Ang misa po niya naman din sa may intensyon pasalamat, dulot ng mga minasunod, Ilma Condis, Mr. Ignacis Domingo Siruelo Sin Family,
Bermejo family, Noel and Ashley and Ricardo Aizon, Mr. and Mrs. Gregorio Cadorce and family, Drandre Olsaran, Ruth Iba, Merlina Alarte, special intention, Mr. and Mrs. Cesar Hernandez and family, J. Castelo Mariano, Yude, Raquel 14, Toriano family, Asin Siriman sa misang ini sa tuyong ipinapamili, ang kalag ni Lydia, Sofia, Gregoria, Juan, Nonito, Rosa, Rodolfo, Silpa, Ramon, Antonia, Asin Siriman Nisa Pasalamat Dulot ni Adelaida, Lasana, Edin Orayi, Mr. and Mrs. Bitoy Larinio and family, Benedicto family, Marilyn Diaz and family, special attention, Roma Marintan, Manuel De Jesus, Dave Morris and family, Asin Siriman sa isang ini sa tuyong ipinapamili, ang kalang ni Mariano Jr., Mariano Sr., Norma, Julie, Johnny, matutupuan kabos para sa pagpoon at Santa Misa. Maugmang mag-awit sa kagurangan, kamo kabos nga uya, sa kinaban. Maugmang mag-awit sa kagurangan, madya sa tubangan niya, mag-awit na maugma, madya sa tubangan niya, mag-awit na maugma. Sa ngaran ka na maasin ka na aki, asin ka ang Espiritu Santo. Han grasya ni Yesu Kristo, ang kagurang nanta, ang pagkamuot kan Diyos, asinan pakisumara o kan Espiritu Santo, mapa sa indugabos. Asin sa imong Espiritu, Diyos baray na aga sa indo mga tugang. Diyos maray ka. Ako ontaan sa tong mga kasaalan, tanganing magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Ika na sinugo sa pagpaomay kan mga nagsusulsol kagurangnan mahera ka. Ika na nagdigdi sa pagapod kan mga parakasala, Kristo mahera ka. Ika na nagtutukaw sa too kanama sa pagsurog samo, kagurangnan mahera ka. Maherak man lugod sa toan Diyos na makakamhanasin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Mamibi kita. Diyos na makakamhan, tabangi kami na makapaghukyaw kan pagkabuhay liwat nin kagurangnan. Kami na nag-aako kaining tanda kan pagkamuot ni Kristo, makaabot lugod sa buhay na daing kasagkoran na sa iyang ipinahayag. Hulita siya nabubuhay as sinagahade, kaiba mong kasin kan Espiritu Santo, Diyos sa kapanahonan kan mga panahon. Enot na babasa mo, pagbasa sa mga gibok ng mga apostoles, ang kaayunan ng mga paratubo sa laro sa puso, asin sa isip. Dahil nagsasabi naan sa diri niya, sa iya sana, kundi ang gabos na rugali, sa diri ni gabos. Sa dakulang kapangyarihan, ang mga apostoles nagsasaksi sa pagkabuhay ni Juan Jesus na kagura
sinda nasa pangangaipo, ang mga may sariling daga sa haro, ipinapabakal, ang kabaklan dinadara, asing iniintriga sa mga apostoles, dangan pinagburo barangabangan, sa sukol ng mga pangangaipo, nilambang saro. Siusi na ginaranan na Bernabe kan mga apostoles na anbot sa Diyon, aki kagurangan, sa Rong Libita na taga Sipri, may asing itinabakal, ang kabaklan dinara, asing initriga sa mga apostoles. Ini ang tataramo ng kagurangan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio ang sigbagpukan gabos, ang kagurangan hadi, nagugubingan siya ng kamurawayan, An kagurangnan hade, nagugubingan siya nin kamurawayan. ang kagurangan nagugubingan ng kamurawayan, ang kagurangan nagugubingan, asin napapalibutan ng kapangyarihan sito. An kagurangnan hade, nagugubingan siya nin kamurawayan. Pinapasaling niya ang ginaban, dahil matatanyo, mapusogan sa iyong trono, poon pakasuanoy, na dahil kapinuunan, kagurangan, asin dahil katapusan sino. An kagurangnan hade, nagugubingan siya nin kamurawayan. Ang sa iyong mga pagbuo, tunay na masasalitan, sa gabos na panahon, kagurangan, ang kabanalan manigigong gayo, sa imong haro sino. An kagurangnan hade, nagugubingan siya nin kamurawayan. Matutugpuan gabos para sa paglukyaw ang banal na Ebanghelyo. Alleluia, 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 alleluia. Kan kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu, pagbasa kan banal na ebanghelyo susog ki San Juan. kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagsabi ki Nicodemo, dai mo ipagngalas na sinabi ko sa imo, kaipuhan na mamundagiraray. Andoros minsan sa in minahuyop-huyop, an sinagiwsiw ka iyan nadadangog mo, alagad dai mo aram kun sa inhali, asin kun sa in maduman. Siring ka iyan ang nangyayari sa gabos na namundag sa Espiritu. Si Nicodemo naghapot, paanong mangyayari iyan? Si Jesus nagsimbag, ika maestro sa Israel, dai mo iyan nasasabutan. Totoong sinasabi ko sa imo, kami nagtataram kan sa muyang naaaraman, kami nagsasabi kan sa muyang nahihiling, asin dainin do inaakoan sa mong sinasabi. Dai ka mo minatubod, kun ako nagtataram sa indo dapit kan mga bagay digdi sa kinaban. Paanong magtubod ka mo, kun ako magtaram sa indo dapit kan mga bagay na langit nun. Dainin nakasakat sa langit, kundi ang naghilig hali sa langit, an aki nin tawo. Duman sa lantad, an halas initaas ni Moises. Siring man an aki nin tawo iitaas, tanganing an gabos na magtubod sa iya, magkaigwa nin buhay na daing kasagkoran. Marhay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo, matukaw po. Sa liwat mga tugang Diyos marhay na
aga sa sain lugamos. Sa satuyang ebanghelyo ngunyan, padagos niya tong nadangog ang paghuron ni Jesus asin ni Nicodemo. Inian kasugpon kan ebanghelyo kasuhapon. Asin ngunyan, si Jesus nagtaram ki Nicodemo, na daimo ipagngalas na sinabi ko sa imo, kaipuhan mo na mamundag giraray. Gayod mga tugang hinahagad kan kagurangnan sa iyang kahuron na magkaigwa siya nin makusog na pagtubod sa iya. Asin bako lang itong naaaraman niya. Asin kung ano ang yaon sa kinakban. Iniman gayod mga tugang an hinahagad sa satuya kan kagurangnan sa ngunya na panahon. Arual daw kaipuhan na mamundag kita giraray. Bako sa mga kinabanon na kamautan, kundi mamundag sa espiritual na aspeto kan satuyang buhay. Hinahagad sa satuya an arual daw na pagpapanibago kan satuyang relasyon sa satuyang mahal na Diyos. Kaipuhan na mamundag giraray kita. Kung sain kita minalaog sa sarong estado kan satong buhay, na ang Diyos sana ang nagiging sentro, inuumaw asin sa tuyang sinusunod. Nakita na mga ilinigtas niya kan sa iyang bugtong na aki, yaon ang danay na pagsunod sa iyang kabutan. Dapat ang satuyang pagtubod pusog, asin nakasentro lang sa kagurangnan, asin bako sa ano paman na mga bagay na yaon sa kinaban. Mga tugang ano ang itinatao sa satuya, kan pusog na pagtubod sa mahal na Diyos. Dakulaon mga tugang. Han igwang pusog na pagtubod sa satuyang kagurangnan, nagkakaigwanin kusog nin buot na hampangon, ang kadakol na mga kasakitan asin pagbalo sa kinakba na ini. Mayo kitang ibang masasarigan ni an mga bagay sa kinakban, dai makakatao sa satuya nin kusog sa anuman na mga kadipisilan na satuyang hinahampang. Ang pusog na pagtubod nagtatao sa tuya nin tiwala, na pakatapos kan sa tuyang pagbaklay sa kinakban na ini. Kasabay diyan ang paghampang sa mga kasakitan na pano nin paglaom. An gabos iyan may balos, na iyo ang buhay na daing kasagkoran sa kaibahan kan sa tuyang kagurangnan. Bako daw mga tugang iyo ini ang inagihan kan sa tuyang paratubos para sa sato. Inako niya ang pagsakit, tinios niya ang gabat kan krus. Nagsarig siya sa iyang ama. Kaya nagibon niya an kabutan kaini. Nakitagabos, tipunon niya, maligtas, asin darahon sa kahadean kan sa iyang ama. Kung pusog an satuyang pagtubod, dahil kita magduduwa-duwa mga tugang. Tinawan kita kan sa tuyang mahal na Diyos nin regalo nin pagtubod. Atamanon ta ini.
pakusugon niya to ini. Taiyo ini mga tugang andalan, pasiring sa satuyang kagurangnan. Ang pagtubod sa rong regalo, alagad ang regalo baga inaataman. Gibuhon niya to ang maninigo, tanganing maataman ini. Pakusugon ang buhay pagpamibi, sayumahan ang karatan, asin buhay na makasalan. Asin kita magkakamit nin kaligtasan. Ipadagos niya to ang banal na misa sa pagdulot. Inumaw ka kaguranan, Diyos nin gabos na linalang. Hulita sa saimo, pagkamatinao, nagako kami nin tinapay, na itinudulot sa ikimo, bunga kanda ka, asin kan gibo kan mga kamot, in mga tao, ini magiging para sa mo. Sagot paman, pag-umawon ng Diyos. Sagot paman. Magpamibi kamo mga tugang, tanganinan sa ko asinan sa indong atang maako manlugod kan Diyos amang makakamhan. Ako on manlugod nin kagurangnan na natang sa imong mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Tawan sa mo kagurangnan ang kaugmahan, huli ka ining mga misteryo nin Pasko. Andanay na pagdulot ka ining atang na nakakabago sa mo, makadaraman sa mo sa kaugmahan na daing katapusan, inihinahagad mi huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu, iitaas an mga puso, itaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matano sa sinakakaligtas na ikakagurangnan ipagrukyaw sa gabos na panahon. At ang ngani mas mamuraway na iharubay urog ng gayo sa panahon na ini na si Kristo sa mong Pasko ay dinulot na sakripisyo. Huli sa iya namumundag ang mga aki nin liwanag para sa buhay na daing kasagkoran, asin nabubuksan ang mga tata kan langit noon nakahadean sa mga maimbod. Huli ta tinubos ang samong kagadanan kan sa iyang kagadanan, asin sa pagkabuhay niya liwat, ang gabos na buhay liwat. Kaya sa labi-labing kaugmahan kan Paskwa, nag-uugma ang gabos sa bilog na kinaaban. Patingani man ang mga langit noon na bertudes, asin ang mga angeles na potestades nagaawit kan himno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi, Banal, banal, banal an kagurangnan, Diyos nin mga hukbo, an langit asin daga, pano kan sa imong kamurawayan, Hosana sa kaitaasan, paladan an minadigdi sa ngaran kan kagurangnan, Hosana sa kaitaasan. Maluhod po. Kagurangnan ni kananggadan banal, burabod nin gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanala ka ng bon kan sa imong espiritu tanganing para sa mo, maginhawa kasindugo kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon,
Nagkuha siya nin tinapay, asin pagpasalamat binaak ini, asin tinao sa iyang mga disipulos daan sabi, magako kamugabos, asin magkakan kaini, tayni an sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuan niya manin kali sa singiraray, pagpasalamat sa imo, tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, magako kamugabos sa sin maginom kaini, taynian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, na papabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon indo sa pagromdom sako. Misteryo kan pagtubod. Si Kristo nagadan, si Kristo na buhay liwat, si Kristo mabalik giraray. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan, nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Kasi nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang, kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kaiba kan sa mong Santo Papa si Francisco, asin kan sa mong Obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asinaan gabos na mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Berhen na ina kan Diyos, kaiba ni San Jose, sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles sa singabos na santos, nakaidtupa nakapagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiras kan buhay na daing kasagkoran, magomaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiban niya, asin sa iya, sa imo Dios amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, an gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matindog po. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos doon na kaugalian, nangangahas kitang magsabi, Ama niya mo, nayaon sa langit, pabanalon an ngaran mo, magdatong an kahadean mo, mangyari an buot mo sa daga, ninsiring sa langit. An samong kakanon sa aral daw, itao mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na Pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan. Warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak. Magindanay natalingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kaporisawan, mantang kami naghahalat kan maugmang paglaom asin pagdatong kan samong paraligtas na si Yesu Kristo. Ulitas sa imo ang kahadayan na sinangkapangyarihan, siring manan kamurawayan sa mga kapanahonan. Hesu Kristong kagurangnan, ni ka na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, an sa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Hari paghilingaan sa mong mga kasaalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na siya mapatuninong asin magkaboronyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarauhan kita kan tanda nin katuninongan. Peace be with you.
Kordero kan Dios na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban tawi kami nin katoninuman. Maluhod po. Uyaan kordero kan Dios, uyaan nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan an mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan bako akong maninigo na ikamagdagos sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana sinan sa kong kalag mauumayan. Jesus nakagurangnan, kami sa imong namumutan. Ikan kusog, ikan buhay, bilog na magasin ka lang. Jesus nakagurangnan, sa krus buhay mo idinusay. Ansi mong hawak, ansi mong dugo, buhay na daing kasagaran. Binaag para sa mogabos, ikaw anak na banal, itinao sa mogabos, inumunin buhay. Ikaw tinapay na banal, binaag para sa mogabos, ikaw narak na banal, itinaw sa mogabos, inumunin buhay. Mamibi kita. Kagurangnan ining pagpintakasin niya mo kan samuyang pagtubos makatabang samo sa buhay na ini, asin madara kami sa kaugmahan na daing katapusan inihinahagad mi sa ngaran ni Kristo na samong kagurangnan. Amen. Ngunyan pong aldaw, igwa po kaming ongoing formation ng mga padi. Kaya po, mayo kitang alas 9 na misa. Asin, so 8:30 na Holy Hour. So mga intentions po, para sa 9 o'clock na misa, ngunyan, pinabasa mina para sa ngunyan na misa. Igwa po kaming activity, kaya mayo pong misang alas 9. An kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Sa tabang asindanay na intersesyon kan sa tuyang mahal na ina, Nuestra Señora de Salvacion, bendisyonan kamo kan Diyos na makakamhan. Anama, asinan aki, asinan Espiritu Santo. Amen. Lakaw kita sa katuninongan ni Kristong nabuhay liwat. Salamat sa Diyos.
Sugo nin Diyos ang sa iyang aki sa pagligtas kang kinaban siya namuot asin nagpatawad saksi ang bukas na lulubngan ta siya buhay anal daw masirang ta siya buhay daing kahandalan taram ko nanggan siya ang paglaom na magayon ang buhay ko ta siya buhay